Паян Раҫҫейӗн патшалӑх автоинспекцийӗн ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл 77 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Раҫҫейӗн патшалӑх автоинспекцийӗн историйӗ чылай ҫул каялла пуҫланнӑ. Ҫӗршыва ҫул-йӗр юхӑмне йӗркелесе тата тӗрӗслесе тӑма шанчӑклӑ тытӑм кирлӗ пулнӑ. Ҫапла майпа патшалӑх автоинспекцийӗ йӗркеленсе кайнӑ. Чӑваш Республикинче ҫак служба кун-ҫулӗ 40-мӗш ҫулсенче пуҫланнӑ. Ун чухне Шупашкарта хӑтлӑ ҫулсем пулман, республикӑра ултӑ инспектор ҫеҫ ӗҫленӗ. Вӗсем пур хулапа района та пӑхса тӑнӑ. 1960-мӗш ҫулта Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре пӗрремӗш светофор вырнаҫтарнӑ. Вӑл транспорт тата ҫул урлӑ каҫакансен ҫулне йӗркелесе тӑнӑ. Вунӑ ҫултан вара тепӗр 18 светофор кӳрсе килнӗ. Вӗсем унчченхинчен чылай уйрӑлса тӑнӑ. 1951 ҫулта республикӑра техника нумайланнӑ. Пилӗкҫӗре яхӑн ҫын транспорт туяннӑ. Паян ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗнче республикипе виҫҫӗре яхӑн ҫын тӑрӑшать. Шалти ӗҫсен министерствин чи пысӑк уйрӑмӗ вӑл. Анчах та ҫак ӗҫ малтанхи пекех йывӑр та яваплӑ. Автоинспекторсене уявпа паян республикӑри патшалӑх автоинспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов саламларӗ. Пӗрле ӗҫлекенсене тав сӑмахӗсем каларӗ. Уявсенче те, ахаль кунсенче те кунӗн-ҫӗрӗн инспекторсем республика ҫулӗсем ҫинче хурал тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑхпа право йӗркине сыхлаҫҫӗ. Акӑ паян та саламсем йышӑннӑ хыҫҫӑн вӗсем ӗҫ вырӑнӗсене таврӑнчӗҫ.